Baramulo kasampurnaan insan itu sambilan parakaro. Ma nyo nan sambilan? Nan partamo yaitunyo jasmani, aratinyo tubuah kito nan kasa. Nan hasilnyo ampek. Ma nyo nan ampek? Api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Ako nyo ibu apak, jasmani. Nan kaduo rohani, yaitunyo tubuah kito nan aluih Muhammad namonyo, nyawa namonyo, a'yan sabita namonyo, nan hasilnyo ampek pulo. Ma nyo nan ampek? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud aratinyo ado. Sia nan ado? A'yan sabita. Ilmu aratinyo tahu. Siapo yang tahu? A'yan sabita. Nur aratinyo bacahayo, siapo yang bacahayo? A'yan sabita. Syuhud aratinyo mamandang, siapo nan mamandang? A'yan sabita. Ako nyo, Mak, nan kaduo. Nan katigo, rayan, yaitunyo angan-angan pado kito. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sipatnyo nan duo, atau berdumpalah sipat Jamal dan sipat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah, supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Kalau rukun iman bara? Anam. Baramulo rukun iman itu, yaitu anam lah parakaro. Mano-manonyo nan anam, nan partamo, amantu billahi. Asoan. Yo, Mak. Rukun iman. Ah? Nan partamo, amantu billahi, picayo akan Allah. Yang kaduo, wal malaikatu, aratinyo picayo akan malaikat Allah. Nan katigo, wa kutubihi, aratinyo picayo aku akan kitab Allah. Nan kaampek, wa rasulihi, aratinyo picayo aku akan Rasul Allah. Nan kalimo, ama? Ah, nan kalimo, wal yaumil akhiri, aratinyo picayo aku akan ari yang kamudian. Nan kaanam, qadrihi khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, aratinyo picayo aku akan kadar baiak dan kadar buruak datangnyo daripado Allahu Ta'ala. Nah, tu kalau rukun syarat iman tu, Bu, ya. Iyolah. Yang partamo, amantu billahi, aratinyo picayo aku akan Allah. Baanyo kito picayo akan Allah, yaitu diikrarkan dengan lidah, ditasadiakan dalam ati, bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala tiado bapamulaian, tiado bakasudahan, yang hiduik iyo Allah, yang tahu iyo Allah, yang kuaso iyo Allah, yang bakahandak iyo Allah, yang mandanga iyo Allah, yang maliek iyo Allah, yang bakato iyo Allah, Yang mamatikan iyo Allah, yang manghidupkan iyo Allah, yang mambari razaki sagalo makhluk iyo Allah. Ah, tu nan amantu billahi surahnyo, Mak. Ama amantu billahi, picayo ko kan alasan gitu. Ha, kan banyak kalimat ka tambah tu. Iyo ndak? Nan kaduo, wal malaikatu, aratinyo, picayo aku akan malaikat Allah. Baanyo kito picayo akan malaikat Allah, yaitu diikrarkan dengan lidah, ditasadiakan dalam ati, bahwa sasungguahnyo Allahu Ta'ala manjadikan babarapo malaikat daripado cahayo yang aluih, bansonyo tinggi. Baramulo parbuatannyo barbagai-bagai, satangahnyo bardiri dengan titah Allah, satangahnyo rukuk dengan titah Allah, satangahnyo sujud dengan titah Allah, satangahnyo duduak dengan titah Allah, satangahnyo manyurekkan pahalo dan doso dengan titah Allah, satangahnyo tasbih dengan titah Allah, satangahnyo tahmid dengan titah Allah, satangahnyo takbir dengan titah Allah, satangahnyo tahlil dengan titah Allah. Baramulo pangulunyo barampek urang, mano nyo nan barampek? Nan partamo Jibrail, karajonyo manurunkan kitab nan 104 kapado nabi dan rasul, akan pambezokan halal dan haram, sah dan batal, sunaik dan paradu, rukun dan syarat. Ha, panjang, Mak. Kalau rukun syarat ko, Mak, agak samalam awak manendang ni sudah, Mak. Alih pernah, Mak, ampalajari itu. Ha, kini, Mak, dipalajari urang lai. Ha, mangkonyo amak-amak jo apak-apak, urang kajinyo kini ndak cukuik samparono. Ha, kok dapek pintak jo pinto, Mak, iyo cukuik samparono kaji awak. Sabab, nan iman rukun syaratnyo 16. Anam takanduang dek rukun dipacah ciek-ciek, 10 takanduang dek syarat. Kalau bata syarat, bata masrut. Kalau bata rukun, syarat tabuang. Syaratnyo tingga, rukun ndak ado gunonyo. A, mangkonyo kini, amak-amak jo apak-apak, banyak iman manusia ko nan batal. Nyo mangaku bariman kapado Allah, tapi imannyo lah bata. Ah, contohnyo, Mak, syarat iman bara? Bu. Tu jauah je mancaliak, Mak. Bara syarat iman? 10, ah. Mano nan 10, ah? Baramulo syarat iman itu, yaitu 10 parakaro. Mano-mano nan 10? Nan partamo, kasiah akan Allah. Banyak kito kasiah akan Allah, yaitu banyak manyabuik namo Allah pado siang dan malam. Kaduo lai, Mak. Oi. Iyo lai iman awak. Atau syaratnyo 10 aman kaduo. Antu den dah. Alah, alah. Ah, tu yo rajin awak mangaji, Mak. Ya. Rajin-rajin awak mangaji. Banyak kaji yang harus kito pelajari, Mak. Tamasuak rukun syarat ko, kalau di ambo batang kajinyo, Bu, dimasuak di kesempurnaan insan. Apo yang dikatokan sempurna insan? Ado batang kajinyo, Bu. Baramulo kesempurnaan insan itu sambilan parakaro. Mano nan sambilan? Nan partamo yaitunyo jasmani, aratinyo tubuah kito nan kasa. An hasilnyo ampek. Mano nan ampek? Api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Ako ni, Bu Apak, jasmani. Nan kaduo rohani, yaitunyo tubuah kito nan aluih, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, ain sabita namonyo, anasinyo ampek pulo. Manyo nan ampek? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud aratinyo ado. Sia nan ado? Ain sabita. Ilmu aratinyo tahu. Siapo yang tahu? Ain sabita. Nur aratinyo bacahayo. Siapo yang bacahayo? Ain sabita. Syuhud aratinyo mamandang. Siapo nan mamandang? Ain sabita. Akonyo, Mak, nan kaduo. Nan katigo, rayan, yaitunyo angan-angan pado kito. Jadi, nan angan-angan ko, ibu bapak, rayan namonyo. Baa nan angan-angan, ibu bapak, katiko awak dalam kesendirian, panjang pangana awak. Takana itu, takana itan, sagalo macam, ibu bapak, ko nan rayan. Bilo rayan tu munculnyo? Katiko kito dalam kesendirian. Rayan namonyo, Mak. Nan kaampek akal. Baa nan akal itu? Yaitunyo pambezokan halal jo haram, sah dan batal, sunaik dan faradu, rukun dan syarat. Baramulo nan barukun basyarat itu limo parakaro. Manyo nan limo? Agamo, iman, Islam, sahadaik, sumbayang. Agamo barukun basyarat, iman barukun basyarat, Islam barukun basyarat, syahadat barukun basyarat, sumbayang barukun basyarat. Di sinan masuak batang kajinyo, panjang tu baca tu. Kalau kito mangaji tuo, banyaklah kaum ibu, kaum bapak ko nan beloh tibo di Kesempurnaan Insan tu. Dipacah sadualanyo tentang rukun syarat. Sumbayang, rukun syaratnyo 18. Bakaji tu, Mak. 13 rukunnyo. Baa mangko 13 rukun sumbayang? Karano Allah manjadikan manusia daripado nan 13. Manyo nan 13? Ampek dari ibu, ampek dari ayah, ampek dari Muhammad, satu daripado Allah. Mangkonyo manjadi 13. Ma nan paragiah ibu, ma nan paragiah bapak, ma nan paragiah Muhammad, dan ma nan paragiah Allah. Ko mangkonyo 13 rukun sumbayang awak, Bu. Nan 13 ko, ibu bapak, satioknyo punyo makna dan punyo tujuan. Namonyo kaifiat fadilah rukun 13. Manyo, Mamak? Bu, kaifiat rukun 13 ni dapek dak, Mak? Sagai ko, awak tunggang-tunggi sumbayang salamo ko. Kaifiat tujuan rukun 13 tu apo? Kaifiat, fadilah, keuntungan, gunonyo. Bakato urang, ibu bapak, pandang batujuan, tembak balamaik, ibu bapak, ado maksudnyo. Niat. A gunonyo niat, Mak? Bu, baramulo paedah atau gunonyo niat itu, panyalamaik-an batang tubuah kito dari dunia sampai ka akhirat. Katiko awak malaksanakan solat, lah baniaik awak, barati lah salamaik batang tubuah awak dari dunia sampai ka akhirat. Yang kaduo, Mak, tagak badiri batua. Kaifiat gunonyo tagak badiri batua adalah malapangkan alam kubur awak. Ni nan tagak badiri batua tu, Mak, palapang kubur gunonyo tu. Nan katigo, takbiratul ihram. Baramulo kaifiat untuang takbiratul ihram itu, yaitunyo lampu penerang dalam kubur kito. Allahu Akbar. Tu gunonyo lampu yang manarangi di alam kubur. Nan kaampek, mambaco Al-Fatihah. Baramulo untuang kaifiatnyo Al-Fatihah itu, yaitunyo, Amak, pakaian yang indah di dalam kubua. Jadi, dari kini awak lah masiang pakaian di dalam kubua, Mak, manunggu kiamaik datang. Awak sadiakan dari kini, dipalapang kubua awak, diagiah lampu kubua awak, bapakaian nak dalam kubua. Sudah tu rukuak, yaitunyo ka ganti parmadani yang indah dalam kubua awak. Yang tidak, ibu bapak, yaitunyo minuman nan sajuak dalam kubua. Sujuik, ka ganti kasua jo banta dalam kubua. Ha, jadi katigo balehnyo ado makna, Mak. Mangkonyo awak palajari, supayo rindu awak sumbayang, supayo awak takuik mainggan sumbayang. Urang kini kan ndak takuik mainggan sumbayang tu. Kok dapek andaknyo, Mak, enaknyo solat, rindunya solat. Sebab dalam kajian Isra dan Mi'raj, penyebab Isra dan Mi'raj, Bu. Wak ka mangaji tu, Bu, nak? Penyebab Isra dan Mi'raj tu tigo. Salah satunyo ibu apak batangka lah malaikat nan barampek. Yang dipatangkakan adalah apo yang akan dikarajokan manusia di muko dunia mah. Ah, ampek lo tu, Bu. Ah, nan katigo, makaparat namonyo. Ah, tu yang menutupi manusia dari dosa. Jikok pengen amak-amak jo apak-apak tatutuik dari doso awak, dosa yang pernah kita kerjakan, tatutuik kito dari doso amak-amak jo apak-apak, tigo harus yang kito karajoan. Nan partamo adalah menunggu waktu sesudah waktu. Ah, mukasuiknyo, dari luhua awak nanti kedatangan asar. Asar mananti magrib, magrib awak rindu jo kato isya, dan isya kito mananti kedatangan subuah. Katiko lah kito jalankan yang seperti ko, ah, tatutuik awak dari doso ko amak-amak jo apak-apak. Kadang-kadang kini kan indak, yo ndak? Lah masuak luhua, awak asiak jo bakarajo di sawah. Lah masuak asar, galeh juo nan kito kamihi. Padohal menunggu waktu solat adalah menutupi kito dari dosa. Yang kaduo, ibu apak, yang menutup kito dari doso, melengkapi anggota tubuah di dalam wakatu angek dan wakatu dingin. Angek cuaca, awak lengkapi anggota tubuah. Dingin cuaca, awak lengkapi juo. Kadang-kadang kito kan indak, Bu. Kalau wakatu angek bauduak, oh, mamasuak mungku, puah, balapak-lapak ka mungku. Kalau masuak tangan dari katiak, ibu apak nan babasuah. Ah, tu dek angek. Kalau lah dingin, masuak mungku, kadang-kadang lah mano-mano ko nyo. Ha, masuak tangan, kadang lah sangenek, ibarat kalangan mano. Ah, tu namonyo alun tatutuik kito dari doso. Yo, Bu? Yo, Mak? Soalan nan katigo. Yang menutupi kito dari doso, terangkatnya telapak kaki dari rumah awak untuk melaksanakan solat berjamaah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bangun nan di dalam ibu apak jago Muhammad. Kemudian nyo pai ka tampek urang azan untuk melaksanakan solat berjamaah. Ako menutupi kito dari doso ko, Bu. Ah, katiko awak lah mampalajari solat, baa nan sumbayang nan sabananyo, sagalo nan kito karajoan gunonyo ka alam kubua, ado nan banta, ado nan kasua, ado nan lampu, ado nan minuman, ado permadani, ado ibu apak nan manyalamaik awak di ateh titian Siratal Mustaqim, ado yang manyalamatkan kito di padang mahsyar, ado yang mambatasi kito daripado api narako. Sadonyo ibu apak nan 13 tu sampai salam terakhir, yaitunyo tertib. A nan tarati gunonyo, Mak, adalah untuk mempertemukan kito dengan Allah dan untuk memandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nan ka-13 tertib. Jadi, tertib tu namonyo, nan tertibnyo, a yang baik dikatokan tertib, mendahulukan nan dahulu, mengkudiankan nan kudian. Tertib namonyo, Mak. Ah, di dalam sumbayang, rukun 13, nan ka-13, a guno manfaatnyo untuk mampatamukan kito dengan Allah dan untuk mamandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kalau nak dikaji tu ndak tantu doh, Wak, deh. Lah 60 umua, 70, sumbayang takah itu. Kadang ado nan makuak ka sumbayang. Allahu Akbar, pangana dah ka kama. Kenapa? Awak alun 100% mampalajari baa nan sumbayang ko, ibu-ibu, apak-apak. Iyo, Bu? Alah 40 minik di jam ambo. Kito mangaji takah tu nyo, kalau zikir ko cuma 30 minik, lambo labian 9 minik. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, pado malam kini pertemuan kito cukup sekian. Semoga amak-amak ke depannyo semangat kito datang untuk beribadah, semangat kito kuat untuk menuntut ilmu. Jan dipaduan jo ilmu saisuak, Mak. Sampai kini takah tu juo, ndak pengen manambah ilmu awak doh. Kalau nan tuo-tuo ko, Mak, kaji nan bantuak iko yang harus kito kaji lai. Oh, pakaro anu ndak ado awak lai banyak. Solat awak ko sempurna, di ujung-ujung umua kito nan saketek, Mak, ko dapek ibadah ko boneh umpamo padi andaknyo. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.